Welcome to this light language transmission. I invite you to make yourself comfortable. And close your eyes if you wish and connect with your heart. Connect with the love within. And take a nice deep slow breath and allow it to emanate, to radiate. Share it with the world, share it with Mother Earth. And also allow your own body to be rejuvenated, recharged. Another deep, slow breath in. Feel that love within. You are love. You are loved. You are dearly loved. Another slow, deep breath in. And exhale. Feel the love. Feel the love of the guides that are surrounding us, all that are supporting us, all that is the love of creation. Deep, slow breath in. Exhale. Allow yourself to relax as well with each breath. Mekra loha sehemata etira. Hallo metare naku o yera ela hassa. Mura halla toro u kera la nasita lo ela hassuta. Luxolo makera inna le tura homo sura uloketa essa. Makre lo makere la sateru ulu maire isukra ola majutara eianessa. Irene che suru unturia lona sira cale nittiru matera asio. Nox solo macere ilia natarile etura assura come cale ne cru ittusu. Nox solo metti la uia nene cre ina cre sura enna materina co lu cre ila sira nume la natarile ne che iso uta. Nel umma denale creatura e tara umma crei la suta cola alla naio ne crei suta loxo micro ummo ne crei natari issu yassa la halla lo tara emma yaka senu ku yera natura u la cruale turu esse me che la inna tu la nosso u la eka Yela tula hamma sukra ella natika seta la tudum meliuki illa hitte essa. Atana mahula makuala tula etika sate itta. La nikila hummerea lettere ella situra umuaratera kassa. Eke sinä keri ila hattara esinä katira onko masuttu. Hula kriittinä syyrä nuure iällä sinä ke ammatre ila sitä. No krikä sitty luman kruu muualla kreisiä luttu. Ötre isä naamme kreittä so. Lattura annelelle lettire esittä ko. Hukura alla syyrä ikinä käsittällä ennyttelä esiin. Hösyra ulomukoro olo kumyra eli kissity lärmyyt maka hössällä enne jättelä ito. Hattura kenä käsettelä naatari ialo sonoko. Hälä kenä sora ummerukra esira etykra annotoro osyra ikini si. Lättera annetyra eli kia satte. Lantsytylä inni kylmakoa maakola katana si. Läkö ösy rakko tolo ummeeli isillä ne nukra annera satta. Eikä. Eikne se tala nysä häättäri iällä kätti isi. Omalu moko sokru kula maakera ätry esiellä tyyrä ukoa kassa. Lykmeellä hyttele mertyl yttiä syttu. Mäkru ylähmätyre enna teillä ylsykru ammalaisuille illa teillä. Asselu mäkätyly enä krekko maaju huola illa tiira osumaka hummalle eltele isi. Tähällä mättä lähellä saika talo emiekeri lasu.
Umi krullo hela i usa mahtala hetala hela sita hetule kamate tita su. Yare kela umma hale etta, la kahane tatulu kusu. Hai e mata eka, aoele ne tira ukamalo osu, lokiri itti nasa kekre ettasi. La tono nöötölu ytty sija maahu siellä ettei. Tänä näs kriikkulu maajurikne tyylä oma kere asse tii asi, jäksi letti näkenä tyylä esi. Häsenä kattala etta es. Noma jälle eikäru umma attarissa. Älä husso mai älä ulku sotto kyyra ettenessi. Hasena etti la ate, la umma, la etta, la ekka atta ekkessa. Nora unno ma la hulla hessata ekkene che sita la notte riassa. Alomma hella hettara ello so, hukuru ummu sura elle hiu ala sitana ke alomma lettare ettina si. Loks milikra attyra ella ikyr issy. Olu makala atter ittiritisse. Mikra uluno koma ulla ile ylysy ma krei uluno syyttulu uokkana ma ketela uttar hitter ittiri hikka sieltä etinissu. Hakuno makala hella leijuri ila helle täällä tyyre etä. Hässä mä kanakko tullu ukureke siittele jakru ilana määttäällä uusilla iina ireilu kossu. Hukru ilana kriittulu syytty yökkärimi siittäällä ettili issu. No mulla kono kossu ottoru lanna löytyy elämää terissä te iiassa maketa äle issa. No kreilannu so make atterissa. Hässä ruumma hertelu issa. Kuula, että äässi hemässä. Äässi, että äässiira, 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 äässiira. Lokoro oma tiira, äs. Lokro ettara ettira, äs. Nosso me karo ulla helo, äsi. Noksolo nama karo ulla helo, kettoro unno maa kari isila makko akkera ettässä. Kulono syyma umme riikkail osuru ykkutu. Kulukru ettilänä syyrä mekru ynnä mättyrästi. Sokoma kätteli ira ettäre ennä siitä kattata. Heikkeni kessä tulumä käri joulussu. Mymälä tänä täällä elä hekkä saatani kiira attur yssy. Oma hättäreissä. Oolamme etässä. Oolamme tässä. Aio kessu. Ekkelä. Halukara ettara mä tirinä siitto kruuttu su numikre illa atti.